Napasurihaw asin haros napaibi sa kaugmahan ang mga nagresponde sa sarong babayeng umboy na nakuha sa laog nin sako matapos na madangog ang paghibi kan aki. Sa video, subot ang mga residente na mailuwa sa sako an umboy. Haros matarantaman ang mga ini kung sa indadarahon an aki. Pasado alas 9:45 kasubanggi kan makuha sa sitio Tagid Sugod Bakakay Albay an aki. Napigtutubudan na nasa 2 sa 3 oras pa sanang ipinangaki. Sigun sa hepe kan Bakakay Municipal Police Station na si Police Major Carlo D, nakuha ang umboy kan nagkaperang residentes na nangunguanin buko sa puwerang porsyon kan nasambit na sitio, asin tulos na ipig-turnover sa Rural Health Unit. Itong mga residente, nag-aanap po ma'am ito po, yung shell po ma'am, yung shell, yung buko, tinatawag dito, maulan, medyo lumalabas po ata yung mga shell. Nagpunta sila dun sa may bamboo, madaming kawayan, bamboo area din po sa Sugod, sa Tagid. May narinig silang iyak ng bata, tinrak po nila, inanap nila, and then to their surprise, yun nga po, nakita nila yung bata na nasa loob ng sako. Nasa Siga Memorial District Hospital sa Tabaco City na ang umboy asin nakatalaan na i-turn over sa Municipal Social Welfare and Development Office. Yung mga sa tuyang publiko, kasi po yan, sigurado po yan din ang mga teenage pregnancy or unwanted pregnancy. Siguro po kung magibo, pag-isipan maray. Kung halimbawa ayaon na, pag-isipan kung anong libuhon. Kasi ma'am talaga sa to medyo nakakaawa naman na ganun yung gagawin natin. Siyempre, buhay yan, bata yan, yung sa presente, padagos pa ang investigasyon kan otoridad nganit tulos na masusug ang kagibo o an ina kan umboy na posibleng mahampang sa kasong child abuse. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.